abamenyi abakuru ekenyoro kindiba nigo babeire bagwetoma sana erio kwenekia buna abana babo nkogenda bari chisukuru na konyora amasomo egento boigonda ke chingeji chire nokwegena buna chisemi nakio chikoigerera chimbwa chingiya chareta obomanyi na boigo kwagacha omonto oyo gochaka babwe baitenene gocha ase society tomenyete ase omwaka oeta ase kalenda ya matemo amanene ekenyoro eke kindiba nigo giatumira abana gwetania 40 gocha konyora chisemi chia masomo amanene ye chi university na boigo aria ye chi college Nyanchoka Eunice no yomo bwa baroki bwaba abo bakoyarigania asa masomo amanene ale mutwe. We all did our best while we did our KCC and we managed to get an entry grade that would transfer us to university. Bune njera ya moyo kwenekia abana abungu bwati bale enjere bwenete na ende era abakonye abanyakenyoro aba nigo bagendete kobaitona na boigo koba abosemia elio gosemba beke birengerero ase chisemi na kuyatana na kuru ase chisagu chimbe chense. Samari tangor gujare dinyamurambo lero tuomiranire ase gangenene yogo basigeta abana abaitu igoro na kibagu etanga ne chitabichimbe na mariogo yogotindia ne binte byakiri bikuru ku gambling buna bokonyagokia chisemi nakyo cyarolekane kabobora bubense egento boigo yasukumira abanyakenyoro aba koborania buna njera kichira abakonye elio batangani chisemi mutwe na nyachibwate ebitange binge anene mono chinga chirio konyora kwabo korogwa inse mono twarorire na konde school squeeze ese university kose colleges gere chibase chinyinge mono bona abantu abanyakenyoro gabo botakano bonge echayo kanera tugutumeke chaite ne abantu babugate buri mo bokeigo buri mo akwota itakonyara ko raise over 200,000 koiro mwana achigosomera umwaka oyo mase university gose colleges ase ngenche ndibe yaitoiga igebwa tukuganio konene nukuremeru koro konene mono abana abaitu mutabuto bwati setimna abaibori etobwa tukumigeka obutaka ekero kurigerie ndi bagaiga egento nkora giko baransa iga negento giko kusoko uru chigari chigo chaiga amata bangina batoraiga baura uruga banyora siringumi batonda waro chibese kabire cyumurario ro chinchinyara kokonyo mwana kwagende skuru gakinga ngomungino ni siringi 200 igagotonda program yetu enchagita singinje twachitukuri arasinga abayibori mbaro bakuru asinga chibwate okonyora kwa insemono na nekero bakobeke mechango yabo yoka eri ya individual okonyora ngamba riko bari organized na bari gichi besamba ikonyara tokarangere buya to beko mechango bobwamo erinde ebese to gusangiria so bwamo na baro banyare go benefits erinde banyare chisemi no botakobo bwagerera abayibori aba baganete kwegerera ekibabwate gwetera kwariganio gusangiria konene kurase yamate yabairi n'abasani kitariki 19 omutinyo yo togosa ogatano na gatatu elio kwenekia ekenyori eke kyanyalde chisemi etubwate neganga yo kuri gichi besa chichiko konya abana aba erinde kibago chi ne university nechi college bari bakogenda mbachi konyora oboremeru ayonsi nigo barigetie koyikerania ekero bari no gosemeria buna chisemi nigo chikoleta oborabu ekene kiorokereria kiasa abana baetire gaiga korokia abana bari baita abandi balense no gosoma no kuya nende sukuru negente kiasana kegere sukuru ge goto konya mangana mange abana bari bako banka oboke bago abana bange basore ko boboke bago abana bakabali sukuru go bakanda barokerera ubuya na inde ubuya bwa masomo ngerikina abana karo asomire ubugima bwa mutu bwa guchaka babuya ubugima bwa abana bwa guchaka nyorengera chisemi no bongaini bakorere no ne biashara abantu bakorere ne abana sazingene mbabwa tigasi umuntu nabakorere ne biashara umuntu nabago ikaga igakore biashara go chi America sengenje asomete gosomwana ari abarimu abana twanyora abana bagocha ba engineer abanda abarimu abanda abanyagetari aba bonse bagocha kulikwa nintu bagocha kokonya abanyakenyoro bache ko banabwo kiorokererio na ndibe nyorere eamateye nigo bono bakoboria abarai bonsi kuru ward ya Kyabonyaru ebunge ya Burabu na boige county ya Nyamira babaikange na kobasira eli baba moyo bwo kugenderera gusira chisemi Vincent Monda, Ensoko TV.